Hältst du treulich wachend bei dem Kreuze statt, bist du rein durch des Heilandes Blut. Gehst du kindlich, gläubig stets an Jesu Hand, bist du rein durch des Heilandes Blut. Bist du rein durch das Blut, rein durch Jesu erlösendes Blut. Ist dein Kleid schon helle, ist es weiß wie Schnee, bist du rein durch des Heilandes Blut. Wenn der Bräut'gam kommet, ist dein Herz bereit, bist du rein durch des Heilandes Blut. Steht im heil'gen Schmuck du und im weißen Kleid, rein und weiß durch des Heilandes Blut. Bist du rein durch das Blut, rein durch Jesu erlösendes Blut. Ist dein Kleid schon helle, ist es weiß wie Schnee, bist du rein durch des Heilandes Blut. Jo, wie wellen dise Klauss aunfangen met de Froag ons: Best du kloa, daut du derch daut Roode Mäa best? Un wan wie denkjen aun daut Roode Mäa, dan bruck wie een kjlien bät en Bibel to kjikjen, waut daut enhoolen deit. En dise Klauss vondoag, dee saul toopfoten von daut Oole Bunt no daut Niee. Kolossa Kapitel 2, doa rät daut von, daut daut, waut wie nu sent, es werkjlich, un daut, waut en daut Oole Bunt wia, mott sajen, daut Israelitentiet, daut wia een Schauten fa vondoag. Un soo finj wie uk en Hebräa 10 uk daut selwje jeschräwen, daut daut es een Bilt, aus een Schauten von daut Himlische, waut Mose doa väaspälen ooda väaläwen deed, wua wie vondoag dän Dach daut werkjlich haben. Un wuarom ekj well räden von daut Poat es, daut wie ons daut kloa woat, wuarom daut Mosebuak, daut sent dise fief Bieekja, un wuarom doa soo sea väl Jesazen sent. Mie es daut interessaunt jewast, wie doonen nu groots de Mose derchläsen, un woo väl Städen wie doa emma wada finjen von daut Jesaz, Gott haft jesajcht, soo un soo saul daut. Un no miene Loten no es en daut Jesaz nich väl Jnod. Doa haft hee jesajcht, un emma wada sajcht hee, wäajens ekj sie de Har, ekj sie jun Gott. Doawäajen. Soo doot daut. Dan sajcht hee emma wada, Mose, roopt daut Volkj toop un saj daut. Un aun dit to denkjen, toom Biespel, väl von de Dinja es mie vondoag met mien Vestaunt nich dietlich, wuarom wudd Gott daut soo daut doonen? Hee haft soogoa daut Jesaz jemoakt, daut wan een Mensch een Doodjen aunschieren deit. Jo, Menschen stoawen, jo? Es aula kloa. Some Menschen motten däm oppriemen. Oba wan hee däm Doodjen haft aunjeschieet, dan es een Jesaz, woo hee saul sikj reinjeloten. Hee es bat soo owes rein, un dan saul hee met een Tia no een Tempel gonen, un dan saul hee daut Tia doa opfren, un dän Priesta mott am reinjen. Un wan hee daut nich woat, dan mott hee jesteenicht woaren, dootjemoakt. Well, daut es een schrakjlichet Jesaz, waut doa es. Oba weetst waut, wan wie kjikjen dan, waut vondoag dän Dach es, waut Jesus jedonen haft fa ons, un wie brucken dit aus een Schauten un een Bilt, waut Gott derch Mose wiesen deed aun sien Jesaz, dan mau eemol docht mie daut opp. Dit es krakjt, wua du un ekj vondoag bennen sent. Un dit es wuarom wie motten seenen, daut Jesaz wiest ons. Daut finj wie en Reema kloa jeschräwen, daut Jesaz bewiest daut. Reema 7, Varsch 7 bat 14, doa sajcht daut Jesaz wiest ons de Sind un dän Doot aun. Daut es waut daut Jesaz deit. Un dit Jesaz, waut Gott doa jemoakt haft, doa es nich een Mensch opp dise Welt, waut daut kaun nokomen. Daut weet wie aula. Soo, no daut no wudd wie rein aula mau dootjemoakt. Un weetst, daut es uk waut passieet en de Wiest. Nich rein aula, doa wieren een poa Stekj utjenomen, waut en Kanaan aunkaum. Wada, wuarom wia Gott soo neiw, daut aul dee, waut 20 Joa un ella wieren, dee musten rein aula en de Wiest stoawen? Un mie aunkat een kjlien bät een Thema haben daut, om daut ons daut kloa woat. Sent du un ekj aul derch daut Roode Mäa. Waut daut Volkj Israel deed. Aulsoo hia es Ägipten een sea feinet Bilt fa mie un die vondoag von onse Jebungenheit. Wie finjen en Efeesa Kapitel 4 sea kloa, daut Jesus haft onse Jebungenheit, onse Jefangenschoft, sajcht et, haft hee jefangen jefieet, dan haft hee ons Gowen jejäft. Un dit es daut Bilt, waut wie hia haben. Aulsoo Ägipten, doa wia daut Volkj Israel jefangen, aus Sklowen deenden see, rackaden, schauften, un emma mea un emma mea. See hauden Farao, waut nich mea trigjdenkjen kunn no Josef, un dee wort emma hoada un hoada äwa daut Volkj. Un hee wort soo hoad, daut rein aule Maunslied musten, aule Kjinjakjes, waut Junges wieren, dee musten rein aule doot jemoakt. Wiels hee wull daut Volkj nich äwamacht haben. Hee wull de Kontroll hoolen. Un weet jie waut, dit es de Kaumf, waut du un ekj haben vondoag dän Dach, ea wie ons Christus erjäwen deeden. Dan wia wie unja ne Jebungenheit von ne Diestanis, von ne Läajes un von Onjerajchtichkjeit. Daut es, wua wie bennen läwden. Un wie kunnen doa nich rut. Doa sent soo väl Menschen vondoag dän Dach noch, dee läwen hia bennen. Dee wudden soo jieren frie woaren, oba see kjennen nich. Daut stemt met daut Ägipten, jo. Woo dis Farao es, soo aus vondoag de teuflische Macht es. Wan wie dit een bät bekjikjen, woo deed Gott Mose reed moaken? De Jeschicht es junt bekaunt. Hee rad am doa aun een Korf opp een Wota. Un derch somehow kunnen see dän Plietsch doa haben, oba de Kjennich siene Dochta däm funk un dee neem däm nom Kjennich un trock däm weltlich teuflisch opp. Un weet jie waut? Daut es krakjt, waut wie uk aula sent. Wie sent aula unja dise teuflische Macht jebungen, aun de diestre Macht. Un daut es, waut hia passieet. Un disen Mose, dän muak hee reed, daut hee toom Schaufen wia. Fa am. Un waut passieed dan, aus hee aunfunk to schaufen? De Jeschicht es junt veleicht nich aula bekaunt, oba hee muak dan Ägipta doot, wan see doa fechten deeden met de Israeliten. Dan wull hee de Ägipta no Ordnunk schaufen. Un doa kjeem et soo wiet, daut Farao am nenhold un wull am doot moaken. Un dan kjleewd hee ut. Fa 40 Joa enne Wiest. Soo daut es, wua hee rombeselt. Utjestoaken, kjenn wie sajen. Un doa met eemol funk hee Gott enne Fiaflaum. Woo deed Gott sikj wiesen enne Fiaflaum, waut hee seenen kunn? Daut es, wua am beroopen wort. Nich beroopen wia hee, jo. Oba hia jreep Gott am wada. Un waut deed hee? Hee jinkj no Ägipten. Ekj woa daut nich aula too eenzel vetalen, oba hee jinkj no Ägipten met eene Krauft von Gott. Woo jeef Gott am de Krauft? Met sienen Stock fuatschmieten, siene Schoo uttrakjen. Hee haud nuscht. Loosloten von aules. Un dan, aus hee dän Stock wajchschmeet, dan wia daut eene Schlang, sajcht daut. Un dan rand Mose fuat von dee, un wia Angst. Un waut wees Gott doa? Pakt dee aum Seel. Un soo aus hee dee aum Seel aunpakt, dan wia daut een Stock. Un dit es daut Bilt, waut du un ekj vondoag sent. Daut wie rannen wajch von dise teuflische Macht. Oba Gott sajcht: "Pak däm aum Seel." Un hast du daut kloa, daut du de teuflische Macht aum Seel hast, un dee woat die horchen. Du woascht nich mea däm horchen. Daut es, waut Mose doa beläft. Dan sajcht Mose: "Go trigj no Farao." Weet jie, dit es, waut Gott deit met ons. Weet jie, wan wie ons Christus erjäwen, wan wie onse Bekjierunk haben, wan wie derch daut Roode Mäa jegonen sent, dan jeft hee ons de Krauft, dan go wie jäajen däm Teufel. Wada noch een Bilt, waut ekj well vetalen von waut passieed en Ägipten met Mose un Aaron, sien Brooda, jinkj doa han ver Farao. Well, see gonen no Farao un wiesen de Wunda, waut Gott jedonen haud, waut fa eene Krauft see haud. Dan sajcht Farao: "Okay, dan goot." Un soo aus see sikj wajchjedreit haud, dan sajcht Farao wada: "Nä, jie woaren nich gonen." Un soo deed hee 10 mol eene Ploag moaken. Emma wada säd Farao: "Dan goot." Un dan säd hee: "No." Kjanst du daut en dien Läwen? Daut ver du die bekjieren deetst, daut emma wada mont die daut: "Ekj saul mien Fleescheljet, miene Jebungenheit mol loosmoaken. Ekj saul mol loosloten." Dan hast du uk aul wada vesproaken: "Nu woa ekj." Wuarom? Wan du hast veleicht de Nacht em Jebäd, ooda äwa Dach wua enne Noot, ooda enne Eensamkjeit, ooda enne Krankheit, dan met eemol dan feelst du soo: "Jo, nu woa ekj." Nu, wan du een bät jesunda best, No, ekj woa doch nich. Wia daut selwje Bilt, waut wie vondoag beläwen doonen. Un daut es, waut doa passieren deed. Waut Farao schlieslich säd: Nu goot, oba dit hoo wie. Un soo doo wie uk. Jo, nu woa ekj, oba dit eene Poat woa ekj noch nich openboaren. Dit kjemt mie nich ut, daut rut sajen. Un waut säd Mose? Wie trakjen met aules rut. Wia soon feinet Bilt. Un waut passieed, daut jinkj wieda. Dan mau eemol sajcht Farao en Ägipten, Teufel, kjenn wie sajen: Nu goot, nu es mie daut meed. Dan trocken see met rein aules toop wajch. Waut brukt et doatoo? Un ekj wudd sajen, vondoag brukt et eene Entscheidunk. Un hia kjeem een Enjel un muak aule Erstjeburt doot. Waut meent et Erstjeburt? De ieeschte Jebuarne. Dee musten rein aula doot jemoakt, wia een kloaret Bilt. Du best en Sind jebuaren. De ieeschte Mensch, dee mott stoawen. Kjeen aundra Rot. Dee musten rein aula doot jemoakt, bat see kunnen rutgonen. Un woo kunnen see jerat woaren? Wia derch daut Bloot von een Tia. Un weet jie waut, dise Tiarenbloot kjemt dan nu noch sea väl en Mose beschräwen. Emma wada brukt daut Bloot, brukt Bloot. Waut meent daut Bloot? Es daut kost een Läwen. Soo aus doa de Erstjeburt von däm Teufel siene Macht stoawen must, soo mott du un ekj vondoag to ons fleescheljet Ekj stoawen. Daut es waut passieren deit. Woo kjenn wie jerat woaren? Derch Jesus Christus sien Bloot. Un wie wellen hia kjikjen, woo see jekjamft haben en de Wiest, un daut wie daut vondoag kloa haben, daut Jesus haft dit erfelt, un derch daut Bloot kjennen du un ekj frie rutgonen ut Ägipten, onen to stoawen fa de Sind. Wiels hee es jestorwen doafäa. Soo, dit sent woare Bilda von hia. Waut passieed? Dan see dan ieescht entlich mol reisen deeden. Ups. Dan sent see bie daut Mäa gaunz aum Enj. Un dit es waut ekj well junt von räden. Hast du kloa, daut du bie dit Mäa jekomen best, wua daut rein aula bliewen diesta es fa die? Kjeen Wajch. Daut eensje Jefeel, waut du noch hast, es Angst von mien vegonet Läwen en Ägipten. Daut du werkjlich rein gaunz en dien Sinden Elend toostonen deist, ekj sie bloos gaunz aum Enj. Ekj kaun hia onmäajlich derch. Miene Jerajchtichkjeit es lang nich jenuach. Daut Jesaz wiest mie, daut ekj niemols kaun jerajcht woaren ver Gott met daut Jesaz. Onmäajlich. Un de Jeschicht weet jie, see, daut Volkj wia aul Angst. Un de Ägipta, Farao, de Teufel, kjeem wada hinjaraun. Oba wada es Mose wia rutjeroopt aus Gott sien Deena. Un dee sajcht to Gott: Waut sell wie doonen? Dee connect, dee steit aun. Dit es de Jesus, waut du un ekj vondoag aun de rajchte Gottes Haunt, dee steit vondoag aun fa die. Dee roopt un sajcht: Weetst du waut, wan du hia vondoag aum Enj best, ooda du best jistren jewast, ooda du woascht morjen woaren, wua emma daut es, doa es dis Jesus vondoag, soo aus Mose doa wia un roopt no Gott un sajcht: Wua sell wie han? De Teufel kjemt, nemt ons bloos unja. Dee woat ons rein aula doot moaken. Wia daut Bilt von doa, waut passieed? Gott säd: Häw dien Stock opp. Waut fa eena? Ekj jleew, et es deselwje Stock jewast, waut hee doa en de Wiest haud, wua hee utjestoaken wia. Doa bennen wia de Krauft. Doa haud Gott de Krauft nenjelajcht. Un hee häft dän Stock opp äwa daut Wota. Un waut passieed? De Jeschicht es ons gaunz kloa. Doa jinkj daut Wota op un dee jinjen doa drieech derch. Woo hauden de Israeliten sikj jefeelt? Ekj jleew, du kaust metfeelen. Wan du derch dit Mäa jegonen best, dan weetst du, woo see jefeelt haben, rein gaunz aum Enj. Un ekj saj emma, miene Erfoarunk, wua ekj aum Enj wia, un ekj sach, daut daut eensje es de eewja Doot fa mie. Doa es, wua Gottes Haunt rauf kjeem un lang no mie un säd: Komm. Un daut jleew ekj, waut daut Volkj Israel doa feelen deed aum Mäa. Doa jeit een Mäa op. Hia kjenn wie derch, drieech. Un see wachten derch. Daut es, waut doa passieed. Un nich mol bloos daut passieed. Dan see doa derchreisen doonen, dan kjeem Farao hinjaraun. En daut selwje Kanol, wua daut op es, ooda dree, wua daut op es, saul ekj sajen. Doa kjemt Farao hinjaraun. Un weet jie, daut es krakjt daut, waut du un ekj feelen. Doa, wua wie werkjlich enwoaren, ons Sindeläwen es soo groot un dise Radunk es hia nu op. Dan kjikj wie no hinjen. Ha, waut woat nu passieren? Weet jie, daut es, wua wie brucken no väaren to kjikjen. Daut es, wua wie motten kloa haben, daut hia es de Wajch op. Gott es fa ons. Wäa kaun jäajen ons sennen? Hee halpt ons doaderch. Dit es, waut hia passieren deed. Un aus see ieescht derch wieren, weet jie, waut dan passieed? Dan klaupt daut Wota toop un de Teufel vesoop. De Räda bruaken twei, de Woages bleewen stonen un dee kjeemen nich derch. Hast du dise Kloaheit? Es die daut vestentlich, daut du derch dit Mäa brukst to gonen? Weet jie, waut dit Mäa es? Daut es eene Taufee. Un daut es nich bloos eene Wotataufee. Ekj denkj soo, soo aus ekj de Schreft vesto, es dit een Bilt von wuarom du un ekj ons vondoag met Wota taufen loten. Daut wia een Schauten dan, waut hee deed, waut wie vondoag noch utläwen. Hast du mol aun jedocht, daut diene Taufee es een Biespel von woo Gott sien Volkj derch een Mäa jinkj? Un doa wort däm Teufel vesopen? Hast du daut beläft? Un waut passieed dan? Dan sungen see un priesden Gott fa waut jeworden wia. Un dan waundaden see hia enne Wiest, jo? Dit nan ekj eene Entscheidunk aun de Wadajeburt. Un hia es, wua eene volkomne Krauft aun ons nenkomen deit. Waut fa eene Krauft? Hast du de Krauft? Hast du kloa, daut wan du em Jebäd no Gott jeist, daut hee die hieren woat? Hast du kloa en däm Kaumf, wua du beleidicht ooda betta feelst, daut wan du woascht no Gott gonen, de Bettanis woat de Räda aufbräakjen? Dee woat nich mea foaren kjennen. Dee woat daut toopkuaken. De Pieed, waut see doa väajehoakt hauden, dee worden sikj oneenich, wan see daut aula twei bruak. Hast du dise Kloaheit, daut diene Bettanis un diene Beleidjunk un diene Sucht, whatever du hast, daut dee doa toopbräakjen deit? Daut es eene Entscheidunk. Soo, dan woa wie wieda gonen aun dit. Daut es noch nich aules. Dan kom wie wieda enne Wiest nenn. Un daut dieed nich sea lang. Ekj haud dise Maps von onjefäa jemolt. Ekj sie dise Reis mol metjefoaren opp de Bus. Mea ooda weinja woo daut Volkj Israel jereist haft. Soo, see reisden ieescht noch mol een Enj disen Wajch. Un hia opp de Spetz, onjefäa aun daut Roode Mäa, doa es, wua see ut Wota randen. Ha, nu es et wada ut. En Ägipten hauden wie Wota un hia haben wie nich. Soo daut wie wieren aum Kaumf. Un daut es uk daut selwje waut du un ekj beläwen. Nodäm wua wie disen Jesus jefungen haben, dise Krauft jäajen dän Teufel, wua wie aun ons Hoat haben loten däm vesupen. Doot. Un wan eemol es doa wada waut, woo kjemt daut? Weet jie waut daut Volkj Israel deed? Dee dochten trigj no Ägipten. Doonen du un ekj daut nich uk? Wie denkjen wada trigj, ha, soon Kaumf es dit, dit es waut Christenläwen es. Ekj docht, wan ekj Christ wia, dan mott Jesus mie aule Wäaj aunfoten un leiden mie. Nu sett ekj hia auleen un finj kjeen Jesus. Wua es dee? Kjikj wada trigj no Ägipten. Daut es ons Läwen, jo. Un soo es daut wieda en onse Wiest. Saj maunchmol, ekj well nich sajen daut du un ekj vondoag en eene Wiest läwen. No, wie läwen en eene Jnod. Oba dit Schauten, kjenn wie sajen, dit Bilt, likjent sikj soo krakjt met ons Läwen. Doa wieren see en dise Wiest, see trocken bat dän Boajch Sinai. Un doa es, wua aul dise Jesazen passieeden. Doa es, wua Gott haft aul dit, wan wie dän Doot jenauncheeren, daut es waut ekj jrod säd, wan du Hurarie driewen deist, wan du aul dise Jesazen, dee sent doa soo strikt. Un wan du noch nich horchst, dan dootjielen. Daut es waut daut es. Un doa jankat mie vondoag aun to junt to räden. Doo jie, ha jie de Krauft, werkjlich dise onjerajchte Dinja doot to moaken? Wan ekj aun denkj aun daut Jesaz, waut doa sajcht, woo wie opfren motten, dan es daut äwajeschräwen, äwajeschräwen, een Kapitel un noch een Kapitel, emma wada, kjeene Jnod, bloos bang. Wan du nich jehorcht hast, dan doot met die. Un wan du nich, Voda, Wan de Voda ontru es, dan soms steit, es et emma de gaunze Frintschoft dootjemoakt. Waut meent daut? Ekj kaun junt een Biespel jäwen. Gott haft rein kjeene Jnod äwa Sind, oba hee haft Jnod äwa die. Hast du mol aun jedocht? Wan du eene Sind aun die hoolen woascht, hee haft doano Jnod äwa die, oba nich äwa de Sind. Un daut wiest dit Jesaz sea kloa. Doa es rein kjeene Jnod fa Sind bie Gott. Oba derch Jesus Christus, daut hee de Sind betolt haft, nu sent du un ekj en dise Jnod. Wie derwen vondoag nich stoawen fa de Sind. Wuarom nich? Wiels hee haft Jesus jeschekjt fa dise Sind. Un dit wia daut Biespel von Mose. Wie woaren mol kjikjen, woo Mose, wan jie daut woaren studieren, Mose, dee wort opp wundaboare Wajch jerat opp dän Nilstroom. Jesus wort opp wundaboare Wajch no Ägipten, nom Nilstroom jebrocht. Doa wort hee jerat von Herodes, de Teufel, kjenn wie sajen. Aul dise Bilda, dee sent soo gaunz krakjt en Erfellunk jegonen fa mie un die vondoag. Un wan wie woaren Mose un aul dise Jesazen läsen, dan wensch ekj junt, jie deeden mol denkjen, waut meent daut doa? Wie wellen daut väl mol natieelich bekjikjen, soo denkjen, oba Gott es een strenja Gott. Oba wie woaren denkjen, woo strenj hee es jäajen Sind, un woo jnädich hee es aun ons, daut hee de Sind betolt haft fa ons. Un dan hab wie dise Jeschicht wieda, woo see hia dan aul de Jesazen kjrieejen. Un daut näakjste Dinkj, see buden sikj doa eene Stiftshütte. Wort met Henj jebut. Uk aula gaunz krakjt no Gott siene Mot. Daut es soo krakjt beschräwen. Nich to jleewen es. Un dan de Priesta, Aaron met siene Säns, dee wieren de Priesta, waut dan musten opfren. Fa jiede Sind wia een Opfa. Eent wia eene Duw, un eent must een brunet Tia sennen, een aundret must een Schop sennen, een aundret must een Koa sennen. Un dan nich mol bloos daut. Dan must daut krakjt rajcht dootjemoakt. Un dan daut Bloot must doa vespretzt opp däm Altoa. Un soms Städen must daut aun de Stiftshütte Waunt aun vespretzt. Aul dise Dinja, krakjt, Punkt pa Punkt, must daut jedonen. Un dan de Läwa un de Hut rom däm Läwa un de Hut rom daut Hoat, daut must apoat jedonen. Un daut Mest, daut must rutjedroagen, daut must doa uk vebrent. Un daut sull noch een scheenet Jeroch jäwen to Gott. Kjenn wie daut vestonen? Wäa kaun jleewen, daut Mest een scheenet Jeroch jeft fa Gott? Oba wie woaren mol aundasch denkjen. Sind es Sind. Un wan wie woaren soo met Sind dealen, aus daut Jesaz lieren deit, daut woat een scheenet Jeroch jäwen bie Gott. Wan du woascht diene oajchste Bettanis, waut du hast, ooda diene Beleidjunk, waut du hast, wan du dee woascht uteneen plekjen, mol nodenkjen, von wua kjemt et, wuarom sie ekj beleidicht? Weet jie, waut jie doonen, wan jie beleidicht sent? Väl von junt weeten veleicht nich mol, beleidicht sennen, daut haft nich goot jeit. Some weeten daut. Oba waut ekj jefungen hab aun mie, wan ekj beleidicht sie, un wuarom ekj beleidicht sie, daut es väl mol, wan ekj doa well eene Mot nämen von een Viedel Zoll, jo? Kjlienet bät haft miene Fru ooda mien Noba jedonen aun mie, dan sie ekj beleidicht. Un dan, wan ekj beleidicht sie, dan sieekj ekj mie noch 10 Viedels un laj dee dan opp. Dee sieekj ekj dan. Un ekj finj dee. Jo, jistren deed hee aul. Un latst, aus ekj doa bie mien Stow wia, dan deed hee uk aul. Nu weet ekj, hee haft, waut hee latst noch, jo, trigj aul jemeent haft. Dan hol ekj daut aul un fliet daut hia opp. Weet jie waut, wan du dee Bieta wiesch woascht nom Opfa brinjen, een Biespel nämen ut de Bibel, dan woascht du dee vepulen, dan woascht du uk Mest mank finjen. Dan woascht du uk Dorm finjen. Un dan woascht du eene Hut noch rom, waut du doa jenomen hast, rom aul diene Beleidjungen, un hast doa noch een Biet bie jedonen. Dee woascht du doa aula finjen. Un wan du dee woascht dän Wajch mol veplekjen un gonen nom Opfa un stekjen daut aun, dan woat Gott sajen: "Dit rikjt mie goot." Wuarom? Wiels daut jriese, äakelje Läwen vebrent, waut de Teufel drift. Nich waut Gott. Gott nant daut nich mol Läwen. Daut es doot. Un dit sent de Biespels, waut wie doa finjen. Soo es et, waut ekj ieescht aul räd von een Doodjen aunschieren. Een Doodja mott oppjerieemt, daut motst du uk. Daut sajcht em Jesaz, dee mott oppjerieemt, oba dan sajcht et, waut dee mott doonen met daut. Un weet jie, daut es waut du un ekj wellen doonen. Wan ekj met een Mensch toop sie, un ekj vetal met däm, un dee es soo betta äwa de Jemeent, ooda äwa sienen Brooda, ooda äwa siene Fru ooda Maun, waut emma daut es. Un dee rät to mie doavon. Weet jie, waut ekj maunchmol feelen doo? Weetst, waut du dan feelst? Rein gaunz jeriest. Ekj hab maunchmol no een Dach, wan ekj jecounseld hab, jefeelt, ekj sull mie boden gonen. Soo jeriest feelt sikj daut. Wuarom? Wiels wie haben dän Dach äwa von de äakelje, schwiensche Dinj, waut de Mensch beläft haft, jerät. Un doa bruck ekj ne Reinjunk. Woo? Nom Kjriez Christi gonen, nom Tempel gonen. Un weet jie waut, wäa vondoag de Priesta es, waut doa ons Reinja es? Jesus Christus. Doa derw wie kloa moaken, ekj näm nich däm aundren sien doodjet Stoff, wua ekj hab aunjeschieet, daut näm ekj nich en mien Läwen met. Ekj bruck doa nom Kjriez to gonen. Un daut es waut de Bibel lieet. Dit sent aules es en Schauten doajestalt. Un soo wudd ekj kjennen lang räden aun aul dise Jesazen, waut doa sent, waut mie soo wieetvoll sent nu, wan ekj daut mol studieren doo. Un woo daut vondoag en ons Kaumfläwen aunpaussen deit. Un weet jie waut, wie haben väl mol Twiewel äwa dee Sachen. Ekj hab väl de Jefeele jehaut, un ekj jleew, aule hia uk veleicht maunchmol, daut Gott es oba een sea strenja Gott. Wan ekj de Jesazen läsen doo, dan mott ekj maunchmol Loft oppholen, soo denkjen, Mensch, woo kaun een Mensch hia läwen? Un weet jie, waut de Auntwuat es? Dee kaun nich. Un daut sajcht Gott. Un hee haft ons oba hia aunjestalt, doaropp daut du un ekj kjennen dise Entscheidunk moaken. Un daut kunnen dee uk. See kunnen entscheiden, daut Jesaz to foljen. Weet jie, daut kjeem dan no. Un waut doa dan nich wia, wan see nich nokomen, dan must daut dootjemoakt. Un weet jie waut, daut es waut fa mie un die es vondoag. Wan du un ekj nich nokomen, wan ekj beleidicht sie, dan mott ekj de Beleidjunk dootmoaken. Daut es waut ekj bruck, om Kjriez to droagen. Wie woaren een kjlien bät wieda gonen. En dise Wiest, met aul daut Läwen, doa hinjawäajes wort ne Schlang oppjestalt aum Kjriez. Waut meent daut? Well, ekj jleew secha, un daut jleew ekj es ons veleicht dolla bekaunt, daut kjemt noch mea mol en de Bootschoft, daut daut wia een Bilt von wäa Jesus wudd sennen. Oba wuarom es hia dan de Schlang? Waut es daut Tieekjen von Schlang? Es daut Jesus? Nä. Daut es de Teufel. Daut es de teuflische Macht. De Schlang, waut em Goaden Eden wia, es hia. Un ekj saj, daut es krakjt daut selwje, waut du un ekj vondoag brucken. Wie haben een Varsch en de Bibel, wua daut sajcht: "Jie sellen jun Kjriez opp junt nämen un mie foljen." Waut fa Kjriez meent daut? Wan daut eene Städ sajcht, daut Jesus sien Kjriez, Jesus es aum Kjriez fa mie jestorwen, es miene Radunk. Wie finjen en 1. Korinta 1 Varsch 18, jleew ekj, es et. Doa sajcht daut, wie waut doa gleubich sent, ons es dit Kjriez ne Gotteskrauft. Waut fa? Daut es daut Kjriez Christi, wua hee miene Sind betold. Nu, aun de aundre Städ sajcht daut, wie sellen ons Kjriez opp ons nämen. Un daut es daut Sindekjriez. Daut es waut ekj bruck opp mie to nämen. Waut meent daut? Ekj sie oajch. Daut es daut Kjriez, waut wie motten opp ons nämen. Ekj mott äwen, wan ekj sie derch disen Rooden Mäa jegonen, de Teufel es vesopen, ekj bruck doano emma wada mien Kjriez opp mie to nämen un too to stonen. Weet jie waut, de felje Erleesunk, dee kjemt hia biem Jordan. Onse Erleesunk von onse Jebungenheit, dee passieet hia. Daut es wua daut passieet. Un dan sent wie reed, om derch de Wiest to reisen un äwa to gonen en dän Himmel nenn. Daut es waut wie sent. Un wie haben nich jleewen, daut en dise Wiest, daut wie hia aul em Himmel sent. Hia sent wie em Feit. Hia es wua wie aul daut Jereetschoft brucken, om jäajen dise teuflische Macht to gonen. Un weet jie, soo lang aus wie Kloaheit haben äwa daut, daut wie haben dän Teufel loten vesupen. Ekj haud gaunz owens eene Persoon, dee fruach mie: "Sie ekj nu goanich mea een Christ?" Ekj haud daut soo kloa, ekj wia bekjieet, oba ekj hab wada Bia jedrunken. Woo es et nu met mien Christentum? Weet jie, waut hee deed? Hee drunk hia wada Bia, un dan hopst hee hia han. Un hia jrebbeld hee wada, sie ekj nich derch daut Mäa jegonen? Weet jie, waut ekj am säd? Un ekj fruach am: Weetst du, wuarom du soo feelst, du best wada gaunz en Mäa? Es doa, wiels de Sind, waut aun die es, dee feelt sikj krakjt soo doa. Dan feelst du hia wada gaunz krakjt soo aus du deedst ver du derch Mäa jinjst. De Teufel holt mie wada aun. Dee woat mie doot moaken. Daut sent de Jefeele, waut du kjrichst. Un weet jie, daut es uk oajch, wan du daut feelst. Wiels Gott haft die jerat un hee well die looshalpen doavon. Un wie finjen 1. Johanes soo kloa, doatoo es Jesus jekomen. Weet jie, hee steit nu aun fa ons doa. Hee weet daut, daut du un ekj kjennen nich mol daut Jesaz hoolen. Un wie kjennen nu uk nich daut Jesaz hoolen. Wie faulen wada. Un doatoo es hee doa, om ons wada loosmoaken von daut. Daut es daut Kjriez. Un dan saj ekj, Sind, Doot un Kaumf es, wua wie met to doonen haben em Christenläwen. Nu saj ekj nich, daut wie mea Sklowen sent en Ägipten. Dise Israeliten wullen emma wada trigj no Ägipten. Un daut es krakjt, waut wie uk beläwen. Na jo, aus jie hia rein noch späta nich aus et doa wia. Ekj sie nu wada jebungen unja Sind un ekj wia doa jebungen unja Sind. Waut moakt de difference? Nu sie ekj bloos unja eene groote Kontroll. Oba denkj nich aun, daut doa noch eene jratre Kontroll es. Op eemol es Gott meed met daut Volkj Israel un sajcht: "Ekj well junt mol rein aula doot moaken." Weet jie noch, waut Mose dan sajcht? "Gott, waut hast du vesproaken? Woo woat aule Heidenvolkj die vespotten un nuscht achten, wan du dien Wuat nich helst?" Hieet sikj meistens, wan Mose noch weisa wia aus Gott. No. Dit es bloos wada daut Bilt, waut von Jesus du un ekj haben. Wan du un ekj emma wada en dise Sind bennen strauchlen doonen, faulen emma wada dan aun. Oba eemol sajcht Gott: "Fuat met die. Lot die mol doch." Dan haben wie daut Jesus. Dan sajcht Jesus doafäa: "Gott, kjikj mol miene Henj. Kjikj mol miene Noawen. Kjikj mol no miene Sied. Daut hab ekj jedonen fa dise Persoon hia unjen. Halp dee." Weet jie, dit es de Jnod, waut wie haben, wua du un ekj vondoag bennen läwen doonen. Wie kjennen loos doavon, wie kjennen derch no Jesus kjikjen. Soo aus de Menschen hia no dise Schlang kjikjen deeden, worden see jeheelt. Waut een feinet Biespel. Wan du mau eemol wada strauchlen deist, du best doch wada beleidicht, ooda hast die wada jeoajat ooda waut, dan kjikj no de Schlang. Nich no de Schlang, no Jesus. Kjikj doa han. Dan woascht du seenen, daut hee es doa bie Gott un steit aun fa die. Un dan sajcht de Bibel soo kloa, daut es de Krauft jäajen Sind. De Sind es sea stoakj. Oba wan du un ekj derch daut Roode Mäa jegonen sent, dan ha wie eene Krauft, waut stoakja es. Ekj saj maunchmol soo dit: Wie Menschen woaren niemols volkomen woaren. Oba derch daut wie derch daut Mäa gonen, ha wie eene volkomne Krauft. Daut ha wie. Wie haben doa een volkomna Priesta, waut en Hebräa sea kloa lieren deit. Doa bie Gott, waut doa aunsteit fa ons. Daut es nich een meist volkomna, daut es gaunz volkomen. Daut sajcht, hee wia een Jesus one Sind. Hee wia een Mensch, soo aus du un ekj sent, bloos one Sind. Un dee gauf sien Läwen han fa ons. Sien Tieekjen, waut hee hia opp de Ieed leet, sien Bilt, sien reputation, kjenn wie sajen, sien gooden Nomen, waut hee hia wees, wia: "Ekj sie de Merda." Daut es, waut hee wees. Un hast du mol aun jedocht, daut daut selwje Bilt vondoag noch krakjt soo schauft? Wan du mau eemol bat doa kaust komen, aun dien Hoat, un sajen: "Ekj sie schuldich. Ekj haud sult doa aum Kjriez henjen, wuafäa Jesus jehongen haft. Ekj sie dee, waut beleidicht sie jewast. Ekj sie dee, waut jeflieekjt haft. Ekj sie dee, waut jehuat haft, whatever doa es. Hia sie ekj. Dan jefst du daut selwje Tieekjen, waut Jesus doa fa die wiesen deed. Un daut jeft Radunk. Un daut es mie soo sea wieetvoll, un dit sent soone kloare Bilda. Weet jie waut, un dan kjemt et wieda bie hia. Wie woaren de Jeschicht noch een bät äwagonen. Un dit es waut ekj junt well ne Freid jäwen. Daut wan de Dach kjemt, daut jie bie aun disen Jordan sent. Jie waut hia nu läwen, jie sent aul nich bie doa. Waut jie nich vondoag noch woaren sennen, daut weet ekj nich. Well ekj junt ne Jeschicht vetalen. Wie hauden eene elre Fru, waut em Hospital wia. Ekj jleew, wia 71, un veleicht soogoa 81 Joa jewast. Un dan wia de Dochta, fruach ons, aus wie dan mol wudden han fa bäden fa äa. Na jo, wie fuaren doa han. Un dee kunn aul soo schlajcht hieren, daut ekj must mien Mul gaunz dicht aun äa Ua hoolen. See lach doa em Bad. Sad ekj mie dan stoll han. Dan räd ekj doa to äa. See kjikjt mie aun. Un dan fruach ekj äa, woo äa Läwen wia. Un dan räd see, sajcht see, sea schwoa jewast. Dan fruach ekj äa, jewast? Jo. Ekj säd, hast du noch waut opp dien Hoat, wua du must jlikj fa to bäden? Dan sajcht see, ekj hab aules oppjekloat. Ekj sie soo froo, daut ekj hab kunt aules oppkloaren hia opp dise Ieed. Ekj lua bloos nom Himmel. Daut es waut ekj nu lua. Dan fruach ekj äa noch eemol, wurscht du noch irjent waut jlikjen, wua ekj fa bäden doo? Dan sajcht see, jo. Daut eene Läajen kaun ekj noch nich äwa. Mie es Angst, woo ekj stoawen kaun. Ekj jlikj soo, wan miene Dochta kjemt un foat mie aun de Haunt. Un dan foot ekj äa aun de Haunt. Un dee drekjt sea toop. Un sajcht see to mie, wan ekj dise Haunt well loosloten, wua es de aundre? Woo woa ekj daut moaken? Dee wia hia. Weet jie, hia es wada een Bilt. Ekj well junt wada von Israeliten vetalen. Gott sajcht, nu komt. Un Josua sajcht, jo, Volkj, moakt junt reed. Nu go wie. Sajcht daut Volkj, daut es je Wota väa, groota Stroom. Moses sajcht, nämt de Bundeslade, wua daut Jesaz Christi bennen es, un jeft de Priesta daut, daut dee daut droagen, dan got. Weet jie, waut Jesus sajcht to die? Dee em Jordan woascht sennen. Dise Bundeslade, weet jie, waut daut meent? Gott sajcht, aul lang ver hee profezeit haud daut, en Hebräa finj wie daut kloa, daut niee Bunt es, daut hee selfst, Gott selfst, wont en ons Hoat. Hee haft sien Jesaz en ons Hoat nenjelajcht, sajcht hee. Dan sajcht hee, ekj selfst well en die wonen. De Jeist Gottes wont en ons. Aundasch finj wie, wie sent de Tempel Gottes, 1. Korinta, sea fein kloa. Un hia es daut, nemt dit Poat. Dise Kloarheit, waut jie haben en jun Hoat, daut jie derch daut Roode Mäa jegonen sent. Doa nich äwa twiewlen. Nemt daut, got aun däm Jordan aun. Un weet jie, waut dise Priesta musten doonen? Dee stapten en daut Wota nenn. Un dan jinkj de Jordan op. Ekj sie uk soon Mensch, ekj hab Angst. Ekj hab Angst, ekj well Angst haben. Daut es miene Angst, nich? Ekj wensch, ekj haud nich Angst, wan ekj storf. Mie es väl dolla Angst fa de Angst aus fa Weedoag. Ekj saj emma, stoawen woa wie aula nich stenden. Kjenn wie nich. Ons Kjarpa jeit doot. Oh, wie sajen, Mensch stoaft, jo? Oba hee stoaft. Daut Läwen jeit doa rut. Daut es waut daut. Un hia en disen Jordan es krakjt daut selwje. Wie woaren motten aun dise Bundeslade, dit niee Bunt, waut Gott jejäft haft. Daut, wan wie daut woaren en ons haben, dan kjenn wie en daut Wota nenstappen, wua wie soo feelen, wie woaren vesupen. Un doa es, wua daut woat oppgonen. Un doa woat Jesus han. Weetst du waut met dise Fru? Waut mie soo wieetvoll wia, ekj kunn nich onen Tronen. Oba ekj foot äa aun de Haunt un jinkj no Jesus met äa. Un ekj pracha, Jesus wies äa eene sea kloare Vision en äa Hoat. Woo du aun de aundre Sied Jordan met diene Haunt aunrieekjen deist. Un du woascht jane Dochta, wan dee Dochta es, woat de Haunt wajchnämen, dan woat diene Haunt aun äare Haunt sennen. Aus ekj fa äa bäd, sajcht see: "Dankscheen, ekj sie reed toom stoawen. Ekj rule mie nuscht mea." Weetst du, wua wie met hangonen? Dise Kloarheit, dee bruck wie. Wan du dise Kloarheit nich woascht haben, daut du werkjlich jestorwen best, daut de teuflische Macht en die loos es. Un ekj saj nich, daut du nich woascht Kjamfen kjrieen hia. Ekj saj nich, daut du nich noch väl mol woascht soo feelen aus du doa deetst. Oba du aun dien Gloowen kloa hast. Ekj hab de Entscheidunk jemoakt, de teuflische Macht loos to loten. Un ekj horch no dise aulmajchtje Krauft, wua Jesus es. Dee Kloarheit wensch ekj junt rein aula. Un wan jie daut haben, dan woa jie äwawinjen kjennen. Eendoont waut von Kaumf daut kjemt. Daut es de Jeschicht, waut Brooda Friese vetalt. Sea feinet Bilt. Wie weeten gaunz nau, daut dis Maun, waut doa jinkj dän Kjneppel holen, doa haud hee Jedanken äwa dise Burjasch doot to schlonen. Nu woa wie soo daut daut Jnekj bräakjen woat. Weetst, dee Jedanken kjennen uk aun die aunkomen. Oba hee kunn nich met dän Kjneppel no de Burjasch gonen. Hee foll opp de Kjneeen. Un daut es waut wie brucken. Dise Kjamfen woaren doa sennen. Oba wie haben de Krauft derch waut? Derch de Entscheidunk, waut wie jemoakt haben, daut wie werkjlich Äwawinda sent. Un daut es daut goode Poat, waut ons väasteit. Dit niee Bunt well ekj noch een kjlien bät mea erkjläaren. Daut deed Gott aul lang trigj profezeien, wada, daut waut see hia em Sinai kjrieejen, doa musten see een Kausten buen, uk wada gaunz krakjt de Mot aunjejäft, met Golt omtrocken. Un dan musten doa Stakja sennen, wua see kunnen aunfoten, dee droagen. Un daut brukten see aulewäajen toom verop gonen. Un daut brukten see uk toom kjrieejen, wua see jäajen Volkj kjrieejen deeden. Un weetst du, daut es wada daut Bilt, waut wie vondoag kjrieen doonen, wan wie hia derchgonen. Doawäajen saj ekj, jo, met dit gaunze Poat loosloten von Ägipten, met dis 10 mol schwoara Kaumf, to äwawinjen, ekj sie een Kjint Gottes, ekj well Jesus foljen. Daut doo wie hia aunfangen un dan sent wie gaunz aum Enj, daut Gott ons mol wiest, woo veloaren wie sent. Derch daut Jesaz. Wie moaken de Entscheidunk un dan wiest hee ons, du kaust niemols nom Himmel nenn met diene Jerajchtichkjeit. Du woascht niemols goot jenuach woaren. Daut wiest hee hia. Doa go wie derch, wua dise Jebungenheit loosloten deit. Daut wie toostonen. Un weetst du, daut halpt mie vondoag noch em Läwen. Un ekj well junt nich dietlich moaken, daut ekj een volkomna Mensch sie, sea lang nich. Ekj hab sea väl mol jestrauchelt. Ekj sie en veschiedne Dinja nenjefollen. Oba ekj bakj dan mau trigj opp doa jane Haunt, wua Jesus mie aunrieekjt un sajcht: "Komm." Dee Kloarheit, dee druach mie derch. Un daut muak mie wada kloa, daut ekj bruck nom Kjriez to gonen. Daut Kjriez Christi es eene Gotteskrauft, daut es waut mie vondoag noch halpt. En aul mien Läwen, daut ekj mie kaun loosloten un sajen: "Yes, bloos derch daut Kjriez woat Gott sien Wellen passieren. Ekj sie en Gottes Henj." Jesus sett eene rajchte Städ aun fa mie, nich doawäajen, wiels ekj soo fein sie, doawäajen, wiels hee soo fein es. Hee leeft mie. Daut sent nich miene Woakjen, waut mie een kjlien bät noda no am brinjen. Daut sent, daut ekj sien Woakj sie. Kjenn jie daut vestonen? Ekj sie sien Woakj. Hee jleicht mie, hee brukt mie, hee halpt mie. Un hee weet daut, daut ekj fäl. Ekj saj, mau daut es een Homa. Waut es met däm Homa, wan dee die nich horcht un knault opp dän Finja opp un steit opp Näajel? Soms schmiet dee dän Homa wiet fuat. Un daut es waut wie uk maunchmol met ons feelen. Wuarom hab ekj dit aul wada jedonen? Oba emma wada bruck wie trigj to sennen, kloa to haben, daut wie derch dit Roode Mäa jegonen sent. Un daut meent nich bloos jetauft to woaren enne Jemeent, daut meent werkjlich em Hoat, daut dit passieet es. Reema Kapitel 6, doa sajcht et kloa: Weet jie nich, daut aul jie, waut jetauft sent, daut jie sent to däm Doot Jesus jetauft? Un daut passieet nich von daut Wota, daut passieet von dän Gloowen aun Jesus Christus. Doa es, wua daut passieren kaun. Wie kjikjen no am un jäwen am de Autoritäet. Sajcht en de Bibel, Gott gauf Jesus aule Macht em Himmel un opp de Ieed. Un daut es, wua du un ekj kjennen Deel aun sennen. Dort auf Golgatha stand einst ein alt raues Kreuz, stets ein Sinnbild von Leiden und Weh. Doch ich liebe das Kreuz, denn dort hing einst der Herr, unter ihm ich das Gottes Lamm seh. Schätzen werd ich das alt raue Kreuz, bis ich Jesus erblick auf dem Thron. Ich will halten mich fest an das Kreuz, einst erhalt ich dafür eine Kron. Diesem alt rauen Kreuz bleib auf immer ich treu, trage williglich Schande und Hohn. Einstens ruft es mich heim, wo ich ewig darf schauen, seine Herrlichkeit vor Gottes Thron. Schätzen werd ich das alt raue Kreuz, bis ich Jesus erblick auf dem Thron. Ich will halten mich fest an das Kreuz, einst erhalt ich dafür eine Kron. Ich will halten mich fest an das Kreuz, einst erhalt ich dafür